Miya nokbar watwi phaiwi chini bukhukjwk Phulsori Debbarma ni nok uri thangmani bai thangkha, miya nokbar phaiwi. Chwng khlai tongnai ang tongmani nok. Hwnkhe omono tini chwng yang Budhnagar YP Nagar eba Lephunga Block Committee ni wngwi chini village ni chairman, vice chairman tei member rok jotono yak bai yak rwlaiwi samung khailaiwi nainugwi tongna. Bini nok sompurno ang tin pai rohorkha bongno. Tin pailaiwi jotono yak bai yak khai samung khailai bini nok sompurno agini bai khe thik khai tangwi rwi tongo. Tabuk asa khaio tei watwi rok kwlai glak. Tai bwskango bo jehetu bini bwsai kwrwi, jekunu sahajyo nangkhai, bini chwrai class 5 o pori tongo, sompurno ang bono sahajyo khai rwnai. Tabuk suk jora koijono no nwng chubai tongkha sir? Tabuk bai nukhung tangmani no prai 11ta nukhung tongkha. Hwnkhe patient no help khaimani khe prai 14 jon ni upor patient help khaikha tabuk. Obo khe nijini pocket ni? 14 jon agi, sorry, 17 jon. O jaga Tipra Mothani je phainai rokno, chini bodol rokno ang belai belai khe hambai ma rwo. Tai chini sir, MDC sir no bono bo hambai ma rwo. Obo hai khe khwnai ani nukhungo phaima bagwi. Tai o chini o parani joto leader rokno ang hambai ma rwo. Borok phaiwi ani nukhung no obo hai khe tangphima bagwi. Ang chukya. Ang saichung, angno chwla, angno bwrwi obo hai khe tongmani bagwi. Oboni bagwi ang belai hambai ma rwngwi teisa ang ano tei khe nok kwtal khlai kaham khe rwi mankhe ang abono. Bahai ma tongkha, mwtai hai khe chubai. Ang belai khe ani kha tongthokha, ang wana chinta wng tongmani bagwi, ano obo hai khe phaiwi chubalaima bagwi. Aboni bagwi ang tini bwskangni simi ang thui mukrwi maya, nok thuma nogono watwi kwlaijak, bisna rok, ri rok jotono si thangbaijak, obo hai khe phaiwi tini obo hai khlaima bagwi ang belai kheno tini kha srangjakha. Nini mung kisa sagra di. Ani mung khe Phulsori. Kami khe? Kami hingkha khe Kherwapara. Hingkhe ang sana muchungo hingkhe ano hamjwk tongma khe iko bongni hamjwk khoro. Hingkhe